Радзіма, Беларусь, каханая, святая, благослови нас жить и веру заховать. Наталья Арсеньева. В моей персональной мастацкай выставе, якая называется «Поклон адроджанай айчыне», я, Олесь Цыркунов, сябра суполкі «Пагоня», представляю мастацкую выставу жывапісу, якую прымяркоўваюць да стагоддзя незалежнасці БНР і 70-годдзя з дня нараджэння. Сёння мы маем сваю уласную дзяржаву і маем магчымасць развіваць сваю культуру, размаўляць на сваёй роднай мове, ладзіць сваё жыццё на нацыянальным падмурку і на аснове агульначалавечных каштоўнасцяў. Хоць у гэтым шмат што нам замінае і шкодзіць. У персональной выставе, которую я представляю, творы жывапісу, якія ў сваёй большасці адлюстроўваюць той пакручасты шлях нашага народа да гэтага вялікага свята, да гэтай вялікай падзеі. Тут я представляю асобы, якія прымалі непасрэдны ўдзел у стварэнні нашай краіны ад часоў заснавання Вялікага княства Літоўскага да сучаснасці. Пачэснае месца у ёй адводзіцца кампазіцыйным творам, якія вобразна, дзе з алегарычным, а дзе і сюррэалістычным падтэкстам раскрываюць тыя пакручастыя падзеі. Акрамя партрэта і фігуратыўнай кампазіцыі, шмат удзяляецца ўвагі краявіду і рэчавіду, сутнасць якіх тоіць у сабе замілаванасць родным краем, яго скрытай, невымернай прыгажосцю і падсвядомай духоўнасцю. Многія мае творы зараз займаюць пачэснае месца ў розных зборах як дзяржаўных музеяў, так і прыватных калекцый на Беларусі і за яе межамі.
як під гаєм, зелененьким, зелененьким. Там збирала дівчинка льон дрібненький. Як під гаєм, зелененьким, зелененьким. Як під гаєм, зелененьким, зелененьким. Там збирала дівчинка льон дрібненький. Я хотів показати Вітовта, який, бачите, композиція, колори темні, страшно. Да, и он был правитель жестокий, жесткий был правитель. И он не церемонился не только с ворогом, и он и своих не шкодовал, коли бачил. И он не может темничали наши люди, поляки, белорусы были. Была другая армия, польская армия, якая была со згоди Сталина, по инициативе Урада Англии, Великобритании, вот, с инициативы Сикорского, это польский Пуладов, которые эмигрировали в 1939 году у Лондон, тысяч вельми шмат было. И наших белорусов, которые были в Заходней Беларуси, и хай себе примусово, але лечились поляками, записаны были. Трапили в Африку, в Египте, там реализовались, доходили до нормального стана, потому что мы были уже заморенные в лагерях. В 1939-м и только в 1941-м выпустили. Наша Ахвяра Муравьева-Вешенник. Вот. Муравьев-Вешенник еще не был губернатором, але он тут владаром, одним словом, в 1931 году. И он это граф Михаил Волович. Это вельми геройский человек. И он потом зробив отряд, повстанский отряд с доброохотников. В основном были, пошли к ему в отряд дети тех мужиков, которыми он дал войну. И некоторые мужики пошли к нему в отряд. И они были, их не уловить были, их было и так далее. И они были как те самые касінери. То есть... Тільки в серці тривожним почую за країну родимую жар. Вспомню острую бранку святую и вояков на грозных конях. У белой пене проносятся кони, рвутся, гнутся и тяжко хрипят стародавней литовской погони. Не разбить, не спылить, не стрымать стародавней литовской погони. Не разбить, не спылить, не стрымать. У безмежную даль вы летите, а за вами, пред вами ходы. Вы закинь у погоню спяшите, те шляхи ваши идут и куды. Мон, яны, Беларусь, понеслись за твоими дядьми нам знаком, что забыли, тебе отраклись, продали и отдали в полон, что забыли, тебе отраклись, продали и отдали в полон. Бейте у сердца, бейте мячами, не давайте
дайте чужинцями бить, хай почують, як серця ночами породимой сторонцы болеть. Матерь родная, Матерь Украина, не стишится так и боль. Ты пропаш, ты прими своего сына, за теперь ему мерти дозволь. Все лятусь и лятусь, ты як коні, сребной зброєю далеко гремять, стародавней литовской погони не разбить, не спынить, не стремать. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить, не стремать. Ловится колыша, у души простер ворожил. Полететь на усилилась, уступят смые свой. А мне дает кохання і ласки, там нема